Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 26 ciq kèní 37 ciq hø Yesu tín dvkvt tiq daq we dv́ng taq kèní shvt we mòngkà svng laqcè dv́ng dv́ng gø shvlv́m wàí. Vpè Yesu svng shvni mvkv́m rvtø̀ taq rvgaq mvdv̀mø vl we pø̀zaqshøp rì nvng vmlv́m aqlv́m rì taq wa nøt lø̀m vgō zv́ngshì nø Gvray kaq vnáìe. Wa we dang svng Nowaí nø Gvray kaq svng táò we ochv̀ng shø̀chø̀m dø cupmò nø angmaq shø̀chø̀m dø vdòng svng zv́ngshì v́m mì høq angmaq nø v́m nø aq nø zvmi lushì nø zvmi shvrúng v́m nø wáshì dvgvp tìnvng zvl lúngì weí angmaq shvngbe svng shvmvng bǿà. Kàngpè Yesu tín dvkvt tiq daq we taq Nowa angni taq kadø í yv̀ngni tìnvng zvl lúngì dø shvngbe svng shvmvng lv́m í daqe wa we svng shvdø mòngkà íe. Pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq gø v́m nø aq nø zvmi lushì nø zvmi shvrúng v́m nø wulaq bv̀nlì rì daiq chø̀m rì wáshì we nøngmaq ni vrv̀m wàì we dang nø gvzá shvla vdùe màshvla we nø mèí. Inìgø nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq ni vrv̀m vyámeq dvyámeq dø Gvray kaq mvkv́m mvnoqshì we dø laqyà rì dvtan we nø vl mvdaq. Gvrayí nøngmaq dvpvt dv́ng vrv̀m svng kø̀m gøm we jejú kø̀mpaq zíshà rvt lvpat taq kø̀mzøp we shvmv́n jejú zíshú Gvray kaq dvdvmlv́m laq mànàí. Gvray mòngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng oqà.